Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, simu ona karta husi Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri. Hatán ba karta ne'e, líder nasionál ne'e dehan nia la merese atu ba diálogu, tanba durante ukun sira la halo buat ida. Deklarasaun ne'e Xanana Gusmão hato'o iha konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha sede kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Osindu, Kinta ne'e. Husi señór doutór Mari Alkatiri, nia katak atu halo diálogu. La'ós atu halo diálogu, atu halo saida ona mak halo iha 20 anos ne'e. Saida ona mak halo. Nia mós afirma liután katak, loloos ne'e Sekretáriu-Jerál Fretilin, Mari Alkatiri, ne'ebé kaer projetu boot iha RAEOA, mak tenke fahe esperiénsia ba ema hotu. Iha fatin hanesan, Sekretáriu-Jerál Partidu PD, António da Conceição, dehan Partidu PD iha pozisaun atu ko'alia tanba avalia dezenvolvimentu país, la'ós pertense ba ema ida rua nian. PD tenta iha Parlamentu ne'e atu dinamiza polítika iha Parlamentu Nasionál. Papél ne'ebé maka durante ne'e ami ezerse prinsipalmente halo ho intensaun ida atu normaliza situasaun. Nune'e mós kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia parte la obriga ema ida atu hala'o diálogu ho nia. Madalena Horta, Guilhermina Franco, STL News.